olmadı ki. Vuruşma olmuştur. Sen de birilerini görürsen bize haber edesin. Emin olur Bamsı Alpaşım, emin olur. Tanrı bizi şeytanın kötülüklerinden korusun. İyi iyi. Sen de buralarda çok dolaşmıyorsun. İblisler çarpar seni. Zaten iki büklümsün. Bir de senin peşinden koşmayalım. İçimi bir korku kapladı. Ben Söğüt'e varayım. İyi, iyi sen Söğüt'e varasın. Haydi Alplar, biz de yola devam edelim. Haydi! Kimsin hatun? Kimlerdensin? Çobanoğullarından. Babamın emriyle mal almaya geldik. Gece handa kalacağız, sabah da yola revan olacağız beyim. Beyim, Osman kendine gelir. Osman'ım. Osman'ım. Baba. Allah. Sana çok şükür yarabbim. Yavrum. İyi misin Osman'ım? Ağrınsızın var mıdır? İyiyim baba, iyiyim. Merak etme. Beyim, akşama yine hava gidelim diye tutturursa şaşmayasın. Yine ettin deliliğini. Yüreğimizi ağzımıza getirdin oğul. Hele diyesin Osman. Ne işin vardı vuruşmanın içinde? Neden tek başına dalarsın eşkıyaların arasına? Sen nasıl vaktinde avdayken anamı zalimlerden kurtardıysan ben de o mazlumları kurtarmak istedim. Sağ olsun. Bu hatun yetişti de hepsinin hakkından geldik evvelallah. Bilbilge hatun. Ettiğin iyiliğin hakkı ödenmez. Akşama toyumuz vardır. Seni de Alplerini de ağırlamadan göndermeyiz. Davetiniz bizim için onurdur. İcabet ederiz. Yiğitliğine diyecek yoktur Osman'ım. Lakin bir daha böyle bir durumla karşılaşırsan evvela kendini emniyete alıp tez obaya haber edesin. Buyruk senindir baba. Alplar! Burada vuruşmuşlar. Her tarafta kan izleri var Bamsal Paşa. O vakit cesetler